Selam, ben Büşü. İşi sohbetlere hoş geldin. Bu benim YouTube için çektiğim ilk video. Biraz heyecanlıyım. Biraz nasıl konuşacağımı bilmiyorum. Böyle kendimce bir şeyler yaptım. Burada arka plan yaptım. Mikrofon koydum, ışık koydum. Bir şeyler yaptım. Umarım beğenmişsindir. İşsiz sohbetler. Neden işsiz sohbet? Öyle aslında felsefi bir nedeni falan yok yani. Aslında dümdüz işsiz olduğum için. Ama tabii bunun pozitif bir tarafından gideceğiz. Hani böyle yataktan kalkmanın bir önemi yoktur, üstünü değiştirmenin bir önemi yoktur, ne giydiğinin, nasıl göründüğünün bir önemi yoktur. Zaman böyle sonsuz gibidir. Bütün işlerini istediğin kadar erteleyebilirsin falan. Öyle bir durumun içindeysen başına gelen şeyleri, gördüğün, şahit olduğun şeyleri senden daha meşgul insanlardan daha uzun süre düşünme şansın oluyor. Ben de böyle bir durumdayken dedim ki kendim gibi düşünen insanları etrafıma toplayabilirim. Ve bu motivasyonla buraya geldim. Ve sizinleyim. Biz işsiz sohbetlerde ne konuşacağız? Biz işsiz sohbetlerde her şey hakkında konuşalım istiyorum. Mesela o an Türkiye'nin gündeminde olan bir şey hakkında da konuşabiliriz. O an dünyanın gündeminde olan bir şey hakkında da konuşabiliriz. Sadece makyaj hakkında da konuşabiliriz. Sadece cilt bakımı hakkında da konuşabiliriz. Yani her şey hakkında konuşabiliriz diye düşünüyorum. Eğer aklına gelen bir konu olursa yorumlarda bana bildirirsen, eğer o konuda fikrim, bilgim ve konuşmaya isteğim varsa elbette ki o konuda da konuşabiliriz. Yani kendimize bir sınır koymadığımız bir dünya yaratıyoruz burada. Kaç dakika olur hiç bilmiyorum. Şimdi böyle bir giriş yaptıktan sonra ufaktan konuya gireyim istiyorum. Öncelikle belirteyim ki benim seçtiğim konu biraz eskide. Çünkü Türkiye'nin ve dünyanın gündemi gerçekten çok hızlı değişiyor. Benim seçtiğim konu azıcık eskide kaldı. Ama ben yine de değiştirmek istemedim. Çünkü benim bu konsepti hazırlama motivasyonum aslında bu videonun konusu olan şey üzerine duyduğum üzüntü, öfke ve benim gibi düşünen insanları etrafıma toplamak isteğimdi. Bu sebepten dolayı konumu değiştirmedim ama eminim siz de hatırlayacaksınız bahsettikçe. Birazcık ipucu vermiş gibi oldum ama evet, ilk bölüm için seçtiğim konu biraz tatsız ama konuşulmaya değer olduğunu düşünüyorum. Umarım sen de öyle düşünüyorsundur. Neyden bahsedeceğiz ilk bölümde? Matmazel'i hatırlarsınız. Hatırlamayan ya da görmeyen ya da öyle bir durum varsa ben şuralara bir yerlere böyle resmini bırakıyor olacağım. Tatlı sevimli bir resmini bulmaya çalışacağım. Matmazel Ankara'da sokakta yaşayan bir hayvan dostumuzdu. Bir köpek arkadaşımızdı. Dili geçmiş zamanla kendisinden bahsetmek durumundayım. Çünkü maalesef Matmazel bugün aramızda değil. Peki neden? Önce bildiğim kadarıyla olayı anlatacağım. Hmm, Yani araştırıp öğrendiğim kadarıyla. Eğer olayda eksik ya da yanlışlık varsa beni düzeltebilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Öncelikle sanırım Matmazel hayatının son gününde Ankara'da bir metro istasyonunda asansörün yanında uyuyormuş. Zaten bir köpek için çok beklenilebilir bir hareket. Yani köpekler kendilerini mutlu, huzurlu ve güvende hissettikleri zaman 24 saatlik bir günün 20 saatini falan uyuyarak geçirebilen güzel çocuklar aslında. Yani bir köpek için çok normal demek istediğim bu. Sonra bir hanımefendi Matmazel'in orada uyumasından rahatsızlık duyuyor. Sonra bir şikayet kaydı oluşturuyor. Yani benim öğrendiğim bu. Hikaye böyle mi bilmiyorum. Eğer farklıysa dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani eğer hikaye böyleyse burada yargılayıcı olmak istemiyorum. Şimdi cümleleri de nasıl toparlayayım onu da bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Tabii olabilir. Bir insan birkaç dakikalığına bulunmak durumunda olduğu bir metro durağında bir köpek uyuduğu için korkabilir diyeyim. Siz de anlayın mesajı. Ve şöyle eklemek istiyorum. Umarım bu kişi yaptığından sonra bir canlının hayatını kaybettiğini gördüğünde üzülmüştür. Yani üzüldüğünü umuyorum. Sonra köpeği oradan uzaklaştırmak için bir takım insanlar şikayet üzerine buraya geliyorlar.
İşte benim anlamadığım kısım burada başlıyor. Şimdi benim işim köpeği bir yerden uzaklaştırmak olsa ne yapardım diye düşünüyorum. Tanımadığım bir köpekse herhalde kandırmaya çalışırdım, işte ne bileyim bir parça sosis verirdim beni takip etmesi için, bir parça yemek verirdim, bir şey verirdim, zaten muhtemelen beni takip ederdi. Ya da başını okşardım ya da sevgi göstermeye çalışırdım, köpeğe yaklaşmaya çalışırdım. Zaten muhtemelen sokakta toplumun içinde insanlarla iç içe yaşayan bir hayvan o sevgiye açtır ve insana aşinadır ve o kişiyi takip edecek. Belki sizin aklınıza başka yöntemler gelir. Ne bileyim, şöyle de yapılabilir, böyle de yapılabilirdi diye siz de düşünmüşsünüzdür. Yani burada tartışsak, karşılıklı tartışma imkanımız olsa 1000 tane yol buluruz. Ama ben şu kısmı anlamıyorum. Neden bir canlıyı hayatını kaybetmesine sebebiyet verecek kadar canice bir şiddet uygulayarak oradan uzaklaştırmayı tercih ettiniz? Şimdi bu, belki videoyu buraya kadar izleyen birisi şöyle düşünüyor olabilir. Köpek yani, hani ne olacak ki? İnsan değildi. Vardır, eminim ki vardır böyle düşünen. Bu düşünceye saygı duymuyorum, baştan söyleyeyim. Ee, Ama hani ne bileyim, eleştirel olmayacağım. Bu konuda da eleştirel olmayacağım. Sadece meselenin köpek olmadığını fark etmelerini bekleyeceğim. Bekliyorum. Evet, mesele köpek değil. Mesele, ben böyle düşünmüyorum. Ben insan ya da hayvan ya da bir canlının, canı olan bir canlının yaşam hakkına mensup olduğu gruba göre değer biçilmesini doğru bulmuyorum. Bu benim görüşüm. Ki bence insani olan da bu. Ama bir yandan bakarsanız da burada esas mesele e, şey değil. Burada bir köpeğin hayatını kaybetmesi değil. Evet, bu çok büyük bir mesele. Ama esas mesele şu: şiddetin bu kadar fazla meşrulaştırılmış olması. Şöyle düşünün. Ben bu olay yaşandıktan sonra araştırdım. Dedim ki bu insanlara ne oldu? İlgili belediye açıklama yapmadı gördüğüm kadarıyla bu konuyla alakalı. Yaptıysa beni aydınlatın. Ya da bu insanlar ceza aldı mı? Bu insanlara ne oldu? Ben bunu araştırdım. Tatmin edici bir sonuca ulaşamadım. Ve bu tehlikeli. Neden tehlikeli? Çünkü bir canlının kendi darbeleriyle hayatını kaybetmesine sebebiyet verebilecek kadar cani insanlar bizim çok yakınımızda. Belki çocuklarınız onlarla aynı asansörü kullanıyor. Belki her gün aynı trafikte araba sürüyorsunuz. Belki aynı iş yerine çalışıyorsunuz. Belki kapı komşunuz. Ve biz bu şekilde canilerle aynı toplumda yaşamak zorunda bırakılıyoruz. Bu önce ses çıkaramayan masum hayvanlar için tehlike, sonra senin benim gibi normal insanlar için de tehlike. Biz böyle bir toplumda yaşamak zorunda değiliz ve tabii ki böyle bir gücümüz yok. Yukarıdan gelip bütün kötü düşünceleri olan insanları, kötü ruhlu insanların hepsini filtreleme imkanımız yok. Ama en azından içinde kötülük besleyen insanların caydırıcı bir ceza alacağını bilmesi onlara o kötülüğü yapma fırsatı vermeyecek. Yapmayacaklar. En azından duracaklar. En azından kendilerini frenleyecekler ve biz en azından toplumsal hayatın içerisinde güvende hissedeceğiz. Biz koskoca bir ülke olarak sokakta yaşamak zorunda olan bir köpeği bile koruyamadık. Küçücük bir köpeği bile koruyamadık. Beni nasıl koruyacaksın? Şimdi mesele şu ki, hmm, benim matmazel konusunu düşünmeye başladığımda beynim iki tarafa ayrı. Bir tanesi tabii ki Matmazel için üzülüp onun için adalet arayan, adalet isteyen taraf. İkincisi, bu mesele üzerinden aslında bu konuya böyle birazcık daha yukarıdan bakıp konunun
sadece bu olaydan daha derin olduğunu düşünen taraf. Tabii ki biz bilmiyor muyuz falan diyebilirsiniz. Ben de biliyorum. Yani çok ortada ama am, ben yine de bahsetmek istiyorum. Çünkü hani dediğim gibi ben düşüncelerimi ortaya koyduğumda benim gibi düşünen insanları kendi etrafıma toplayabilirim ve çok güzel bir grup oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Onun için de burada sizinle birlikte düşüneceğim. Hiç elimde herhangi bir şey yok. Böyle aklıma geldiği gibi konuşacağım yani. Şimdi insan kırımları yaşanmıştı geçmiş tarihlerde biliyorsunuz. Ve bu insan kırımlarında ben şunu düşündüm. Dedim ki yani durduk yere bir grup insan bir grup insanı işte böyle bir şey içerisinde bırakmaz diye düşünüyorum. İlla ki o dönem bunu normalleştirecek bir şeyler yapılmıştır. Normal insanların vicdanını bağlayacak bir şeyler yani. Sonra siz de araştırabilirsiniz. Hemen hemen her kırımda bunun neden haklı olduğunu, o grubun neden istenmemesi gerektiğini, neden olmaması gerektiğini meşrulaştıran açıklamalar, hatta bu konuda ortaya konmuş politikalar var. Yani herhangi bir tane insan kırımını alın, deyin ki gidin sıradan bir yapay zekaya sorun, deyin ki ya bu olay sırasında, bu olay öncesinde işte şu grubun bu gruba karşı yaptığı bu sistematik hareketin meşrulaştırılması için yapılmış olan, uygulanmış olan politikalar, uygulanmış olan kanunlar ya da söylenmiş olan söylemler nelerdir diye. Ve hepsinde bir şeyler var. Yani olaylar böyle bir anda ateşlenip ortaya konulmuyor. Şimdi neden bundan bahsettim? Mesela eğer ki siz sokakta yaşamak durumunda olan hayvanları sokaktan almayı, sokaktan uzaklaştırmayı, sokakları temizlemek olarak adlandırırsanız mesela, sokakta yaşayan hayvanlar burada sokaklardaki pislik olarak zihinlere kazınıyor. Yani bu aslında bir zeka, ya ne diyeyim, beyin yıkama taktiği. Halbuki sokakta yaşamak zorunda olan hayvanların hayatlarını daha iyi idame ettirebilmeleri için politikalar üretiyoruz. Ya da bunun için çalışıyoruz demek mesela onları farklı bir yere konumlandırırdı zihinlerde. Şimdi pek çok insan, ben eminim ki bu sokakları temizlemek alt metninde sokak hayvanlarının pislik ya da böyle haşeremsi gösterilmesiyle bunun üzerine fazla düşünmedi ve şöyle düşündü. Evet, sokakta yaşayan hayvanlar toplu yaşadıkları zaman koku yaparlar. İşte gürültü yaparlar. Onlar sokaklardan gittikten sonra koku olmaz, gürültü olmaz, sokaklar temizlenir. Ama o öyle bir şey değil. Bu bu kadar kolay bir şey değil. Bilmiyorum. Umarım anlattıklarım sana da geçmiştir. Umarım düşüncelerimi iyi ifade edebilmişimdir. Umarım sen de benim gibi düşünüyorsundur. Umarım aklımdan geçtiği kadar güzel görünüyordur kamerada, bilmiyorum. Ve senin için güzel bir dileğim var. Senin gibi iyi insanlar ve bunu hak eden herkes umarım bir gün hayatlarında gerçek bir hayvan tarafından sevilmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu fark edebilirler. Umarım bu sevgiyi tadabilirler. Öyleyse şimdilik benden bu kadar. YouTube'un tuhaf algoritmasının beni öne çıkarması için bana birazcık yorum yazar mısın? Bir de haftaya yine aynı yerde seninle görüşmek için bekliyor olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kal.